Ne l'enlève jamais jusqu'à ce que tu trouves celui qui t'aimera pour ce que tu es vraiment. » Mais ce jour semblait si loin. Athéba soupira et continua son tissage, ignorant les larmes qui coulaient silencieusement derrière le masque de bois sculpté. Le soir tombait sur le village, enveloppant les cases d'une douce pénombre orangée. Athéba venait de terminer son tissage lorsqu'elle entendit frapper à sa porte. C'était Nounounou, la vieille sage du village, appuyée sur son bâton de bois noueux. Ses cheveux blancs brillaient comme de l'argent sous la lumière du crépuscule. « Entre, grand-mère, » dit Athéba en s'inclinant respectueusement. « Tu me fais honneur par ta visite. » Nounounou s'installa sur la natte tressée, ses vieux os craquant légèrement. Elle observa longuement Athéba à travers le masque, ses yeux perçants semblant voir au-delà du bois sculpté. « J'ai entendu ce que Michel t'a dit à la rivière, » commença la vieille femme. « Cet enfant ne comprend pas la sagesse de nos ancêtres. Elle croit que la beauté visible est tout ce qui compte. » Athéba servit une calebasse d'eau fraîche à son invitée et s'assit en face d'elle. « Raconte-moi encore l'histoire de ma mère, grand-mère. J'ai besoin de me souvenir pourquoi je porte ce masque. Parfois, la solitude me pèse tellement. » Nounounou but une gorgée d'eau et hocha la tête lentement. « Ta mère, Akosiwa, était mon amie la plus chère. Nous avons grandi ensemble, partagé nos secrets, nos joies et nos peines. Quand elle t'a porté dans son ventre, elle a fait un rêve troublant. Les ancêtres lui sont apparus et lui ont montré ton visage. » La vieille femme marqua une pause, ses yeux se perdant dans les souvenirs. « Ils lui ont dit que tu naîtrais avec une beauté si extraordinaire que tu envoûterais tous les hommes qui poseraient les yeux sur toi. Cette beauté n'était pas une bénédiction, mais une malédiction. Les hommes deviendraient fous de désir, se battraient pour toi, abandonneraient leurs épouses, négligeraient leurs familles. Le village sombrerait dans le chaos et la discorde. » Athéba écoutait, les mains serrées sur ses genoux. Elle connaissait cette histoire, mais chaque fois qu'elle l'entendait, son cœur se serrait davantage. « Ta mère a pleuré pendant des jours, » continua Nounounou. « Elle t'aimait déjà tellement. Elle ne voulait pas que tu sois maudite, ni que tu apportes le malheur. Alors elle a consulté le grand prêtre qui vivait dans les montagnes. Il lui a donné ce masque sculpté dans le bois sacré du baobab centenaire. » Nounounou tendit sa main ridée et toucha délicatement le masque d'Athéba. « Le prêtre a expliqué à ta mère que ce masque te protégerait et protégerait le village. Tant que tu le porterais, ta beauté resterait cachée et les hommes ne tomberaient pas sous ton charme. Mais il y avait une condition pour briser définitivement la malédiction. »« Trouver un homme qui m'aimera malgré le masque, » murmura Athéba. « Un homme qui verra mon cœur avant mon visage. » « Exactement, ma fille. Seulement alors, quand tu te marieras avec cet homme, la malédiction sera brisée. Tu pourras retirer le masque sans danger, car ton cœur appartiendra à un seul homme, et lui seul sera touché par ta beauté. Les autres hommes te verront simplement comme une femme ordinaire. » Athéba porta ses mains à son visage caché. « Mais comment un homme peut-il m'aimer s'il ne voit jamais qui je suis vraiment ? Celui qui est destiné à toi verra ta gentillesse, ton courage, ta sagesse, » répondit Nounounou. « Les yeux du corps peuvent tromper, mais les yeux du cœur ne mentent jamais. » La vieille sage se leva péniblement, s'appuyant sur son bâton. « Ta mère t'a protégée par amour, Athéba. Elle est morte en paix, sachant que ce masque te garderait en sécurité jusqu'à ce que ton véritable amour te trouve. Aie confiance, les ancêtres veillent sur toi. » Après le départ de Nounounou, Athéba resta longtemps assise dans l'obscurité grandissante. Elle pensait à sa mère, à son sacrifice, à cet amour maternel qui la protégeait encore au-delà de la mort. Dehors, les grillons chantaient leur mélodie nocturne et quelque part dans le village, elle entendit le rire de Michel portant dans la nuit.